Hadi var git. Burayı göstermek için mi getirdin beni buraya? Yanmayan ocağı, demirle buluşmayan çekici, örsle öpüşmeyen çeliği görünce hani dedim belki gönlün kıvama gelir ha. Sana ihtiyacımız var Demir. Sadece demirci olduğun için değil, iyi bir Tarkan olduğun için, hem de Tarkanların en iyisi olduğun için. Moğol soysuzunun ciğerini sökecek kılıçları sen yapmalısın. Ben onlarca yiğide kılıç yaptım beyim. Ama sevinçlerinin çok uzun sürmediğini gördüm. Gözlerinin fili sönerken ellerine benim kılıçlarımı gördüm. En son Halep'ten ayrılmadan önce kızıma da bir kılıç yaptıydım. Canım namusunu korusun. Alplerden geri düşmedi. Vurdu, kesti, devirdi. Şu çekicin arasına kılıcı koyup durmanı benden nasıl beklersin? Nasıl beklersin Nutuk Bey? Gel bakalım çakal. Bize neler diyeceksin? Ha? İn misin, cin misin? Konuş. Noyan iti nerede? Konuş! Abi, koşsana şu iti. Hadi. Attığımız her adımı izlediklerini biliriz dayı. Bu durumdan faydalanmak istedik. Obanın dört bir yanına en mahir alplerimizi yerleştirdik. Pusu atıp bekleyecekler. Elbet biri elimize geçecek. Noyan'ın izini uzaklarda aramak yerine ovanın yakınlarında aramak. Ha? Sadece birini yakalarsak çok şey öğreniriz baba. Dört bir yana haber saldık. Herhangi bir iz bulmadan Noyan'ın peşine düşmek istemedik. Doğru düşünmüşsünüz. Yemek hazır. Tamam kızım. İnşallah beğenirsin.
Bütün gün uğraştım lakin ancak bu kadar hazırlayabildim. Turgut ne oldu? Ne oldu, beğenmedin mi?